Tere! Mina olen teinud väga palju damage'it oma pangakontole viimasel ajal, nagu väga palju. Ja ma mõtlesin, et ma näitan teile, millega ma oma pangakontole palju miinust olen teinud. Ma olen tellinud viimase aja jooksul igalt poolt. Küll nendest kohtadest, kus ei tohiks tellida, kui ka kohtadest, mis on võibolla eetilisemalt korrektsemad ja okeimad, kus tellida. Please, don't cancel me! Ma olen vaadanud küll, kuidas Ameerika YouTuberid teevad oma Shane'i hauli, ja siis nad saavad nagu cancelled. Ja ma veits kartsin ka sellepärast, ma olen sitaks asju Shane'ist. Ma võits mõtlesin, kas ma üldse peaks seda videot tegema, aga mulle nii meeldib vaadata teiste inimeste haule ja mulle meeldib, kui nad ostavad nagu odavatest kohtadest asju. Alustame minu Shane'i kotikese. Ja teate, mis on nagu kõige suurem probleem? See ei ole mu ainuke tellimus. Ma tellisin mingi nädalake peale seda veel samasuguse hunniku asju. Aga need ei ole veel kohale jõudnud ja ma ei tea, kas ma üldse saan neid siin videos näidata. Võibolla saan, võibolla ei saa. Eks näis? Aga lähme siis. Let's get into my Shane haul. Esimene pakk on tegelikult üldse AliExpress. Sest noh, kui te olete Shane'ist tellinud, siis te teate, et Shane'i pakid ei ole siukses kotis. Nad on ikkagi nagu Shane'i kotikesega. Ja ma tegelikult sain need pakid eile kätte ja ma olin mingi... Ma tahan kõike sisse vaadata. Aga ma hoidsin ennast tagasi, sest ma ei saanud teile filmida. Ma mõtlesin, et okei, ma avan kõik need asjad teiega koos. Mul oleks nagu jõulud. Oh my god! Ma armastan osavad asju. Vaadake neid, need on nagu mustad ja siis neil on siin siuksed kuldsed detailid. Ja ma tegelikult olen üldiselt nagu rohkem siuke silver girly, aga noh, kui sul on nagu siuksed brillid, siis ma elan üle. Issa, ma juba tunnen ennast nagu mega bougie, ma juba tahaks need nagu, tahaks minna kuskile Milanosse. Siis ma panen need ette või Pariisi ja siis ma nagu sobitud sinna, sest mul on siuksed brillid. Neid brille tuleb siit veel sellised lihtsalt... Ma tahtsin öelda, et sellised lihtsalt mustad. Ei, siin on ka nagu siuksed kuld... Sorgi, mul on valgus üli ära praegu, sest mu iga lamp on Tallinnas, ma olen ise Pärnus. Aga siin on nagu siuksed kuldsed V-tähed siin kõrval. Ma ei tea. Need on nagu siuksed, kui need brillid olid siuksed, et ma olen bougie ja in your face bougie, siis need on nagu siuksed, et jah, mul on raha, jah, ma olen bougie, aga ma olen nagu tagasihoidlik bougie. Mis sest, et need bougie brillid maksid mingi euro midagi? Mul tegelikult vahepeal oli nagu sitaks lahedaid brille, aga ma ei tea, kuhu need kõik kadusid. Mul on väiksed ajad. Järge muretsega, siin on veel kolmas paar brille ka. Neid ma ootasin nii väga. Nagu alien brillid, mis praegu ülimoes on. Või noh, praegu on vale sõna, need olid moes mingi suvel. Aga nagu, okei. Nendega ma pean natuke mõtlema, et kuidas ma neid kannan nii, et ma loll välja aina. Kas, noh, näen loll välja aina. Näen natuke vähem loll välja. Nendega annab töötada, aga nagu noh, et need brillid töötaks, siis peab nagu fit ka üli cool olema ja siuke ikkagi noh, et ma ei tulnud siia mängima, on ja ma tulin siia ikkagi... No igal juhul ma ei tulnud mängima. Okei, selle brilli hauli üle ma olen mega õnnelik, ma olen mega hea meel. Need brillid olid nii heost. Ma armastan pakkide avamist. Eriti kui need pakid tulevad nagu mega hilja, siis sa jõuad ära unustada, et mida sa üldse tellisid. Lähme Shane'i pakki juurde. Esimesena piiluvad mulle silma. Need nagu hüüavad mu nime siin kotis juba. Vaadake kui ilusad roosad. Ma näitan nüüd teile, mis need on. Need on teksad. Siuksed alt laiad, sellise laheda mustriga. Ja mu kõige lemmikumad teksad, mu kõige kantumad teksad ka, on siuksed mustad kollaste smailidega. Kuskilt pildi leiab, siis siin. Need on mu kõige lemmikumad teksad. Ja need on Shane'ist. Ja need on üliheast materjalist, need on nagu tõesti head teksad. Ja ma alatsan komplimente nende kohta ja ma kannan neid üli palju. Ja siis ma mõtlesin, et okei, kui mul on korra juba nii hästi läinud Shane'i teksadega, äkki läheb veel. See materjal ei ole päris sama nagu need mustad mul, aga mul tunneb, et need võivad töötada. Need ei ole lühikselt ka. Nagu Shane'i pükstega on see ka, mis ma varem olen täheldanud eriti nagu nii-öelda teksa pükstega. Tästi lühikselt, nagu täiega mingi kukekad. Ja siis on ka ugly. Aga mul on siuke tunne, et need ei faili mind. Okei, nii. Järgmine asi. Mingis siukses kotikeses. See on She Glammy Freckle Tint. Ma muidu ei telli siukstest kohtudest nagu meigi asju. Ma ei julge. Aga mu sõbranna ütles, et see on üli hea. Ja ma olin mingi tavai. Ja ma otsin alati endale uut toodet, millega freckleseid teha. Siukest värvi, mingi punane. Ma tellisin need asjad kohati TikToki laivis. Ja siis inimesed soovitsid mul seda tooni võtta ja seda toodet ka. Põhimõtteliselt lihtsalt happy on ja. Oh my god, see on tegelikult tõesti hea. Ta on piisavalt vedel, et sa nagu saad laiali ajada, aga ta nagu ei riku ära seda. Kuulge, see on kind of cute. Ma ei tea, kas ma selle värvi nüüd väga meeldib. Mulle meeldib, kui mu frecklesid on rohkem siuksed pruunikad. See on nagu siuke punakas. Aga samast ongi loomulikum. Okei, proovime, kui me juba siin oleme.
ta on nagu hästi õrn ja loomulik. Aga mulle meeldib see, kui lihtsasti nagu laiali pendib. Ta on tegelikult nii loomulik. Võibolla see on isegi hea, sest mu freckled ei ole kunagi loomulikud. Okei, tegelikult nagu ma mõtlesin, et äkki ta kaob ära, aga kui sa vaatad siin seda teist poolt, siis ta on ju täitsa olemas alles. Okei, kuulge. This might be my favorite thing nagu. See saab minu käest approvali. Järgmine asi on sukkarrõngas. Lihtsalt sukkarrõngas. Ma tellisin ta vist tegelikult ninarõngaks. Mul on siit Julia kadunud. Mina igal juhul ei tea, kuidas see töötab. Ja see on liiga suur mulle ninarõngaks ka. Aga äkki ma kunagi saan selle kõrva panna näiteks. Never know. Järgmine. Siit piiluvad mingid hõbedased asjad. Aa, on jah kõrvarõngad. Okei, need on ilusad. Hästi lihtsad, aga hästi ilusad. Need on sellised pisikesed kõrvarõngad, millel on siuke nooleke nagu otsas. Piinleme nüüd natuke, et see tagantpoolt üldse kõrva saada mulle. Sain. Ei, seda on siuke kõrvas. Cute! Nii, järgmisena. Sõrmus. Minul on sõrmuste era tagasi tulnud ja mu käed on nii tühjad. Ja mul on nagu kõik sõrmused, mis mul on nagu need neli. Ja need ei täida mu kõiki käsi esiteks ära. Teiseks, see isegi ei ole minu sõrmus. Ma võtsin selle Marialt endale. Ma tellisin mingi siukse. See on nagu full meeste sõrmus ju. Kuule, ma ei lähe siukse kuskile pluss. See on mulle mega suur. Nagu see on igasse näppu nii suur. Noh, see võtab kõik, see on liiga thick. Mis kordi suuruses ma tellisin selle sõrmuse endale? Suurus 10. Ma arvasin, et 10 on nagu see, mis mu see näpp on. Ja üks mu pöial on ka 10 nagu. No oli vähemalt. Aga see on noh... Okei, no vaatame, mis mind siin veel ootab. Ma tellisin stainless steel omad, ehk siis need ei tohiks jätta neid nagu rõvedaid nagu marke maha. Need kõik on nagu, need ei jäta värvi ja need on ka kõik AliExpressist. Okei, vaatame veel siis sõrmuseid. Okei, te ei näe siit, ma kohe näitan teile. Kui pretty. Sellega ainuke probleem on see, et mul on varem olnud siuke sõrmus. Ta oli nagu, ta läks katki. Ja mind hoiatati selle eest, et sellised sõrmused lähevad hästi lihtsasti katki. Ma siis seda päris igapäevaselt ei kanna, kuigi ta on lahe siin küll. Oh my god. Appi, ma jääkski seda ju kandma. Sellega ma pean siis kuskile nagu lahedale mingile üritusele ja värgile minema. Siis ma nagu mingi, keegi küsib, et kus lahe sõrmus? Ma mingi, ma ei tea. Lihtsalt on üks siuke lahe mul. Veel sõrmus. Vaadake, kui lahe see on. Põhimõtteliselt see on siuke nagu sõrmus, mis on kell. Ma nägin seda ühe oma, mul ühel kolleegil oli siuke sarnane sõrmus ja see oli minu arust nii lahe, et ma pidin endale selle hankima. Tema sõrmus muidugi oli kuskilt nagu mingi brändi oma, aga minu oma on Shane brand. Okei, this is cool. See on väga cool. See on kindlalt winner. Nii, ma tean midagi lahedamat vahelduseks. Ma ei mäletanud, et ma tellisin koti. Ma tegelikult ei ole üldse koti inimene, aga vahel on situatsioone, kus on vaja ka väikest käekotti. Siin suurt paela ei ole või? On. Oh my god. Peaks võin mingi üllatuse mulle sisse tõmme. Siin on nagu siuke ketiga. No plastmas muidugi, aga nagu handle. Ja siis samuti sa saad nagu noh pikema paela külge panna. Selles mõttes, et kui te küsite nüüd, mikä see kvaliteet on. No sa tunned, et on odav. Aga ta ei ole kehva. Ta on väga sturdy materjal. Siin on magnetiga need. Shane coming through! Catch me selle kotikesega kuskil fancy üritusel. Okei, selle üle mul on väga hea meel. See on väga lahe. Oh my god! Mõelge, mina kuskil Pariisis. See on otsustatud. Niimoodi ma lähenki Pariisin kunagi. Ma ei ole kunagi käinud. Millalgi ikka lähen. Ja kui lähen, siis need on mu go-to. Ma olen nagu mimmu. Nagu vaadake, ma saaks teha Insta-pildi mingi tampi jaoks. Siuke Laura Rannaväli-esk. Siuke nagu tume filter peal ja siis need on mul nagu laua peal niimoodi. Ja keegi ei tea, et need on Shane'ist. Kuulge, ma olen väga rahul selle hauliga, mis mul siin toimub. Ainult üks flop on praegu siia olnud. Järgmisena. Suurem toode. Aa, teksad. Haisavad. Eelmised teksad haisisid ka, need tuleb üsna ära pesta ja see aitab. Okei. Need tunduvad teile on ja nagu siuksed lihtsalt mustad teksad. Nende materjal on mega nice. Aga eest on nad siuksed. Üks pool on nagu siukste lahedate nägudega. Kui cool. Võtame jälle mu mini asju. Siin on sõrmus. See on nii cool. Vaadake, see on selline nagu hammastega sõrmus. Kui lahe! Rar! Siis tellisin ninarõngaid veel.
näete, siuksed väikse kuulikesega. Kõik mu ninarõngad muideks, kõik, mis te mu ninas näete, on kasalist või seinist. Näete, praegune ninarõngast, mis mul on, on siuke ja mul ei ole ammu olnud õiget seda ninarõngast. See on lihtsalt üks väike septum, mille ma siia panin. Aga nüüd paneme uue. Näete, no on vaja kõik asjad endale nagu kohe külge panna või ma saaks ta hiljem teha. Ja tegelikult isegi lahe niimoodi, et see kuulike on nagu näha. Tavast ma peidan ära, niimoodi, et kõik, mis sa näed, on see rõngas ise. Väga hea ost. Jälle sõrmus. See on siuke, lihtsalt siuke. Aga ta on ka mul liiga suur, nii et... mis see on? Mis on kui lahe pakend? Ma ostsin Telo kaitsmeid. Ja also kraani kaitsmeid selles mõttes. Ma olen aastaid AliExpressi klaasi tellinud. Ja see üks kord, kui ma otsustasin, et ma ei telli AliExpressit, mul oli ruttu vaja. Ja ma ostsin Eestist nagu lihtsalt tehnikapoest. Siis see oli mu kõige sitem Telo klaas, mille ma kunagi soetanud olen. Ja see maksis mingi 25 euri ka, kui need. Sul on mingi 2-3 klaasi siin sees ja sa maksad paar euri sellest. Nii et soovit. Nii, meil on väike fishnet action. Nendega ma teile try on hauli ei tee. Aga mul olid siuksed samasugused mustad, aga nagu litritega. Mega ilusad. Aga ma lendasin Andrei ja Robini USA saate esikal basseini. Põldaks katki ja sinna need sukad läksid ka. Nii, siis meil on veel kõrvarõngaid. Siuke lightning boltiga. Ta on nüüd natuke suurem. Siuke. Niukselt sa leiad, kui sa paned otsingusse men earrings. Nad ei ole nagu too bougie'd ja nad annavad mulle veid siukast nagu edgy vibe'i. Ja nendeks saab magada, sest need ei tee haiget, kui ma magan. Kuulge, see on ju päris tuus. Miks mul leid ainult üks on? Kas ma tellisin ka ainult ühe seda või? Nii, nüüd hakkavad tulema suuremad asjad väikstega ühel pool. Veel teksasid. Need on lihtsalt sellised roosad. Haisevad küll. Juba tunnen. Need on lihtsalt roosad. Mul ei ole olnud nagu siuksid lihtsalt roosasid teksasid. Ma mõtlesin, et võiks ju olla. Vahepeal on hea, kui on nagu mitte lihtsalt mustad püksid, sest kõik teksad on mustad. Siis okei, ma rääksin teile, et mul on need mustad, mu kõige lemmikumad teksad, mis on Shaneist. Ma teilisin nende sinise versiooniga. Okei, ma tegelikult väga enam siniste teksade kandja ei ole olnud, aga no need on ju lahedad. Ja nad juba näevad nagu, teksamaterjal on nice, sest mõttes leidsin veel septumeid. Need mul alati kaovad ära, neid peab alati varuga olema. Veel pükse. Need on. Okei, nende jaoks ma pean püsti tõusma, et te näeksite. Ma niikuinii teen try on hauli, aga nagu vaadake. Kui need ilusti jalas istuvad ka, siis need on raudselt muu, et go to püksid, sest need on freaking lahedad. I love Shane. Ma ei tohiks seda vist öelda. See on silikoonist jääkuubiku vorm. Need on ülihead. Siit saab nii lebalt jää välja. Nii, mis meil siin veel on? Meil on mingi riidese, mis ei ole püksid. What are you? Appi, ta on nii pehme. See on valge turtleneck. See nagu kvaliteet on mega nice, mega mõnna. Selle ma tellisin selle jaoks, et ma saaks ta panna nagu siukste suurte oversized särkide alla. Ja siis peal on nagu mingi huge asi. See on nii pehme ja toe. Kui ma Shaneist tellin, siis ma alati loen ja vaatan nagu kõik reviewd põhimõtteliselt läbi, mis seal on. Ma vaatan kõik pildid läbi, kuidas see istub, kui on lähedalt pilte tehtud. Sest ma olen nii palju vitsa saanud sellega, et ma tellin nagu AliExpressis näiteks on väga palju vitsa saanud sellega. Ja et mu go-to asja on alati nagu reviewd täiega läbi vaadata. Meil on jäänud viimased asjad. Need on ilmselgelt vist jälle püksid. Ma ei tea, miks mul nii palju pükse vaja oli. Aga no tuleb siis välja, et oli. Need on sellised mustad püksid, kus on nagu heledamalt südamed nagu bleachitud sisse. Kõige see materjal on nagu weird, hästi õhukega. Need ei haise isegi. Damn, lahe. Ja mis meil on siin siis? Meil on mingid mini asjad siin veel sees. Veel üks sõrmus. See on lihtsalt siuke hõbedane rõngas. Ei midagi erilist. Siin pöidla peal ta on tegelikult isegi täitsa pretty. Siuke lihtne. Approved. Asja siis see on. Me ei teilin ju mingi huulepulka. See on see asi, et sa saad selle nagu alumise otsa panna enda lõhnaõli peale, mis sa nagu surud seda ja siis sa saad kaasa võtta enda lõhnaõli, ilma et sa peaksid terve topsi kaasa võtma. Lõhnaõli nagu kork peal ka. See on üli mugav. Mu lemmik lõhna on Billie Eilish see esimene. Ja aga ta on hästi suga kobakas ja full mingi naise üla keha kujuga. Nii et nüüd mul on see. Käekotti. Ja alati olemas. Nii, ja olge, meil vist ongi nüüd viimane asi, milleks on aluspüksid. Need on sellised mustad, nagu leisi alukad. Mul üks paar siukseid sarnaseid on. Need on päris mugavad. Mina näen teiega Tallinnas, kus ma avan oma järgmise paki. Vot, liigume edasi.
Ära! Kui ma ütlesin oma eelmises Shane'i paki avamises, ärge palun canceldage mind, siis nüüd vaatab mulle vastu siuke pakk Shane'ist ja ma tahaksin jälle kord paluda, et palun ärge canceldage mind. Ma päriselt ei telli tihti Shane'ist mingit miljonit asja, seda juhtub väga harva, kord aastas kui sedagi. See oli minu excuse siin, et ma niimoodi kliimasoojendamisele ja lapstööjõule kõigele kaasa aitan. Aga ma näiteks ostan taas kasutatud plastikust tehtud hambaharjad alati, kui see aitab natukene ja mul ei ole autot, et siis vahel võib oh my god, nii palju asju! Esimese asja, see on mingi selline. Ma nüüd ei mäleta, mis see on, aga ma mäletan, et see oli lahe. See on Keychain Emergency Charger. Vaadake, see näeb välja nagu auto võti on, ja? Ja siis sa siit lükkad ja laadija tuleb välja. Sa saad seda võtme hoidja küll ohus hoida ja siis kui väga vaja läheb, siis sa teed lihtsalt niimoodi ja paned selle telosse. Rolli praegu akut ei ole, aga... Nii. Ta laeb! Ta juba laeb! See on alati vajalik. Siis, mu kõrvarõngaste saaga jätkub. Sellised kõrvarõngad. No mul on praegu kõrvarõngad kõrvas küll, aga ma panen siia kõrva teise auku. See on nagu siuke. Okei, no see käib kindlasti siia auku, selles mõttes. Need on lahedad, need on ilusad ja need on nagu kerged ka. No ilmselgelt, nad on mingi kõige odavam plastmass, mis siin maamuna peal üldse eksisteerib. Aga, we don't mind. Ma tahtsin öelda, et mul on teised samasugused ka, aga ei ole. Need on hoopis hubid, sellised hubid. Aga neid ma hakka pakist välja võtma, teid ei huvita. Siis ma tellisin selle. Ja kui te olete TikTokis olnud või YouTube'i vaadanud, siis te teate, et igal influenceril siin maamuna peal on selline asi nagu sa paned selle oma telefoni taha. Sa peaksid saama igale pinnale panna selle telefoni. Ma olen tegelikult kuulnud, et kui see ei ole see päris brändi oma, siis noh, nad ei tööta niimoodi, et see päris bränd on see, mida tellida. Ma tahtsin Amazonist tellida seda. See oli ise mingi $12 vist. See oli reaalselt $1. Aga see shipping Amazonist Eestisse oli mingi $20 otsa ja mina ei kavatsenud siukse asja mingi 30 maksta. Tellisin siuksed karbid ja ma tellisin neid palju, sest mul on meigid igal pool vannitoas laiali ja see on siuke hea asi, kuhu panna oma asjad sisse. Plus siin on veel augud sees ka, et sa saad oma pintslid sisse lükata. Seda on väga vajalik. Ma nii ootasin neid! Oh my god! Oh, kui mugavad ka! Nii mõnnad! Ma tellisin neid kaks paari, teised on nagu sinised. Mul ühed oleks nagu kodusussid, teised oleks töösussid. Eks siis kui ma nagu kontoris olen, siis mul on ka sussid, mida jalga panna, et ma ei pea pastaldega kõndima. Olgu, liigume edasi. Need on klambrid. Ma ostsin, et selleks, et nad olid odavad. Aga need on nagu ülihea siuke touch, mida juustesse lisada. Näete, oh my god, kui cute! Selle shoppinguga ma olen väga rahul. Okei, nüüd meil on siin mingi suurem karp. Vaadake! BOOM! Ma ei ostnud neid endale nagu full talve saabasteks, ma ostin selleks, et mul oleks mingid pikad saapad, millega nagu mingid kleit on ja siis sul on pikad saapad ja see on ülinais. Need käivad siit tagant niimoodi täielikult lahti. Ma praegune hirm on muidugi see, et äkki mu jalg on nagu kalf on liiga thick, et siuke asi mul üldse jalga mahuks. Ma ei ole kunagi saanud endale pikki saapaid osta, sest et ma lihtsalt ei mahu need... Vaadake! Vot need on winners. Ma lähen pärast linna ja ma kohe lähen nendega, et katsetada, kuidas need on. Need on nii hotid! Ka. Keegi muidugi mingite Shane'i saabaste kommentaariumis kirjutas reviusse, et Shane'i saapad lähevad keskelt pooleks. Ja ma olin mingi, oot, ma alles tellisin endale Shane'i saapad. Mis mõttes, et need lähevad keskelt pooleks? Eks siis näis, kas need peavad vastu või mitte. Sellest mini mikrofonist ei viisa ja ma tellisin endale suure mikrofoni ka! Tähendab. No persse küll. Ma mõtlesin, et see on siuke mikrofon, mille sa saad nagu telefoni taha panna, aga siin on see hiiglaslik plug. No vabandage, ma saan lihtsalt ka rooket laulda sellega, ma ei saa telefoni siukest asja panna ju. This is too big for my hole. Eks ma siis lihtsalt laulan ka rooket. Ma pärast katsetan, vähemalt ta näeb lahe välja ja see oli 4 €, nii et. Liigume edasi. Järgmiseks on meil siin. Vaadake, see on nagu mingi siuke kotike. Mina ei ole tellinud siukest kotikest. Mis siin sees on? Siin on brillid sees, mis tulid kohe koti. Nalja teete või? See oleks nagu mingi Bougie värk ju. Ja mis kuradi brillid ma üldse tellisin? Need on päris coolid. Need on siuksed nagu full isa brillid. Nüüd on siuke tunne vaata ka, et kui ma nagu pullin oma brillid välja siuksest kotist, siis kõik on mingi vau, sul on mingid uhked brillid, mida sa niimoodi hoiad. Ei, ma lihtsalt sain selle koti tasuta peale kauba. Liigume edasi. Ühe selle tellisin veel, tuleb välja. Vaata, siin on nii palju asju, et see on päriselt nagu piinlik. Aga
ma ei mäletanud, et ma selle tellisin. See on nagu siuke kaasaskantav valgus on ja, mille sa saad telefoni otsa näiteks panna. Paned selle niimoodi oma telefoni otsa, kaamera pilub siit august läbi ja siis sul on valgust. Sa saad panna kas valge valguse või kollase valguse eredamaks ja sa saad teha teda madalamaks. Okei, me hakkame kohe jõudma lõpule need asjadega. Meil on veel sellised kuldsed kõrvarõngad. Siis meil on sellised kuldsed. No neid te juba nägite hõbedas versioonis, aga ma tellisin igaks juks kuldsed ka, sest vahel läheb vaja. Siis ma tellisin siukse, mis on nagu siuke täheke. Proovime kohe pähe. Issand, mul on nagu full tähekese action, siis you going on siin mu peas. Oo, see hoiab nii hästi ka. Ma ei tea, kas te näete, aga ta on siuke. Ma loodan, et ta näeb hea välja. Aga ma tellisin tegelikult teise klambri veel. Seda klambrit ma päris igapäevaselt ei kannaks, sest ta on nii lahe. Ta on ikkagi nagu siuke statement please juukse klamber. Päris nagu rimisse minemiseks ma seda nagu vähe ei paneks, on ja? Siuke. Meie viimane asi on telotagus. Selle ma tellisin selle jaoks, et mul oleks tagus, kuhu see külge panna. See haul oli väga pikk. Ei tähe, et te seda videot vaatasite. Ma loodan, et te ei cancelda mind. Ja ma loodan, et see haul meeldis. Kui ma kunagi oma AliExpressi hauli tegin, siis selle video, see on siiamaani paljude lemmik video. Nii et mõtlesin, et ma teen siis comebacki aga Shane'i näol. Ja ma luban teile, et ma ei teeli nii pea Shane'ist mitte midagi. Ma näen teiega juba järgmises videos. Ja andke mulle all kommentaarides teada, mis on teie viimase aja lemmikasi, mis te olete endale hankinud. Minu lemmikasi viimasel ajal, võtame siit haulist. Need saapad on hot as frick. Aitäh, et te vaatasite. Näeme pea. Tšauki.